Well, e proyecto aki a dura casi 3 luna. Nos a cuminsa na september. Hopi danki na Romy pa core pa nos. El a bin cu un proyecto hopi bunita, cual ta over di recuerdonan. Nos a bay back atras cu nos hende grandinan. Hunto nos a traha tur siman, o tiki tiki, e nos a cuminsa cu portretnan di antes di nos grandinan, cu hopi pasenshi, hopi challenges, pasobra cu no ta semper ta facil pa por traha cu loke nos tabata kier, dus tata tin dificultad cu un par pa por haci algun cos, pero nos a logra tiki tiki cu tur e gana cu nan a duna, a pone hunto, anto a crea un collage di recuerdo. Si, mi kier gradici Romy pa su pasenshi, su determinacion cu e proyecto aki. Sigur el a traha cu hopi amor cu nos grandinan. E ta un experiencia nobo pa nos tambe. Paso e ta 3 luna traha riba un proyecto, anto bo ta wak algo bunita cu a sali di dje, sigur sigur. E ta hopi bunita. Atelier 89 ta trahando cu e programa di Let's Act di Cede Aruba, na unda cu nos ta trahando cu esnan mas vulnerabel di nos comunidad. Y awor ami ta tin honor pa traha aki na Cas Marie, cu e clientenan cu ta pashent di Alzheimer. Anto awor m'a bin cu e proyecto cu yama Cashi Recuerdo, na unda cu nos a echt focus di traha cu e recuerdonan cu tin ainda. Y tambe pa duna nan un tiki libertad di expresion, e tiki cu nan por ainda pa nan expresa y sinti nan mes comfortabel cu esaki. E tabata un proyecto hopi bunita, na unda cu bay back den nan recuerdonan cu nan tata tin di pasado, hopi a papia di nan niñez, travesuranan cu nan tata hasi, viahenan cu nan hasi, hobbies nan cu nan ta gusta, traha boto, diferente cos den direccion ey cu ta masha nice mes pa experiencia. Tambe nan a bira, cierto di nan a bira hopi emocional ora cu toca riba e recuerdonan aki cu ta un tiki leu dera ey atras nan, pero nan bin back na bida. Mi a traha super bon danki na e guia di Cas Marie su team. Nan a yuda super hopi, anto e proyecto aki ta posibel danki na Let's Act di Cede Aruba. Mi kier gradici Atelier tambe, dus mi ta trahando cu Atelier 89, cu a duna mi oportunidad pa bin duna les aki na Cas Marie. E proyecto a finalisa cu un collage, un pintura collage manera cu Lisette a splica. Cu mixed media, dus nan a traha cu diferente tipo di material, tiki tiki, anto ora nan a hinca un pintura den otro.